Mae cymoedd a bryniau Cymru yn edrych fel hafan i fywyd gwyllt. Ond mae un o bob chwech rhywogaeth dan fygythiad o ddiflannu. Mae'r aer, pridd a dŵr yn cael eu difrodi gan ffermio anghynaladwy. Nid bai ffermwyr yw hyn. Mae polisïau ffermio wedi'u creu er mwyn gyrru cynhyrchiant, er anfantais i natur yn aml. A falle bydd rhaid i ffermwyr ddefnyddio dulliau mwy dwys i wneud bywoliaeth. Gallai rheoli sy'n diogelu bywyd gwyllt, yr aer, ein pridd a'n dŵr fod mewn peryg wedi Brexit, yn enwedig os yw cytundebau masnach yn seiliedig ar safonau is. A does dim sicrwydd y bydd cyllideb wledig i Gymru yn y dyfodol. Nawr yw'r amser i weithredu dros fywyd gwyllt Cymru. Wrth ni adael yr Undeb Ewropeaidd a gwella o effeithiau Covid-19, mae gan Lywodraeth Cymru gyfle i ddatblygu polisïau newydd. Polisïau sydd ddim yn defnyddio arian cyhoeddus i dalu ffermwyr am gael tir yn unig. Polisïau fydd yn hybu cynhyrchu bwyd cynaliadwy, gan wobrwyo ffermwyr am fynd i'r afael â newid hinsawdd ac adfer natur.